Di taddart n Bitanya, llant snat n tisetmatin, Marṭa d Meryem, akked gma-tsent Laɛẓar. Meryem, d tin akken i idehnen iḍarren n Sidna Ɛisa s leɛṭer, terna tessfeḍ-iten s ucebbub-is. Tesɛa gma-s Laɛẓar, yehlek, yenṭer. Isetma-s ceggɛent ɣer Sidna Ɛisa a s-inin: "A Sidi, atan weḥbib-ik yuḍen." Mi yesla Sidna Ɛisa s lexbar-agi, yenna: "Lehlak-agi ur yessawaḍ ara ɣer lmut, lameɛna ad d-yesbeggen tamanegt n Ṛebbi, yis daɣen ara d-tban tmanegt n Mmi-s n Ṛebbi." Sidna Ɛisa iḥemmel aṭas Marṭa, Meryem akked Laɛẓar. Ɣas akken yesla s Laɛẓar yuḍen, yerna sin wussan deg umkan-nni anda yella. Dɣa yenna i yinelmaden-is: "Iyyaw ad nuɣalet ɣer tmurt n Yahuda." Nnan-as: "A Sidi, mačči aṭas aya segmi ttnadin At Isṛayil ad k-nɣen s iblaḍen. Tura tebɣiḍ ad tuɣaleḍ ɣer dinna?" Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Yeɛni ur llint ara 12 n sswayeɛ deg wass? Mi ara ileḥḥu yiwen deg wass, ur t-kkaten ara wuguren, axaṭer tella tafat, yettwali abrid. Lameɛna ma ileḥḥu deg yiḍ, ad imderkal, axaṭer ulac tafat." Mi d-yenna ayagi, yerna yenna-yasen: "Aḥbib-nneɣ Laɛẓar tewwi-t tnafa, ad ruḥeɣ ad t-id-ssakiɣ." Ɣef wayagi, inelmaden-is nnan-as: "A Sidi, ma d taguni i yeṭṭes, ihi ad d-yekker." Sidna Ɛisa yenna-d ayagi ɣef lmut n Laɛẓar, nutni nwan ɣef tguni i d-yettmeslay. Dɣa yenna-yasen ɛinani: "Laɛẓar yemmut, yerna ferḥeɣ ɣef ddemma-nwen imi ur lliɣ ara dinna di teswiɛt-nni, axaṭer ayagi d ayen ara yernun di liman-nwen. Ayyaw tura nruḥet ɣur-s." Ṭuma, iwumi qqaren Akniw, yenna i yinelmaden nniḍen: "Iyyaw ad neddut ula d nekkni, iwakken ad nemmet yid-s." Mi qrib ad yaweḍ ɣer dinna, Sidna Ɛisa yesla belli rebɛa wussan aya segmi meḍlen Laɛẓar. Ad yili wazal n ssaɛa d tikli f uḍar gar taddart n Bitanya d temdint n Lquds. Daymi, aṭas n lɣaci i d-yusan ɣer Marṭa d Meryem ad tent-ṣebbren ɣef lmut n gma-tsent. Akken kan i tesla Marṭa belli Sidna Ɛisa itteddu-d ɣer taddart, tuzzel ɣur-s ad t-temmager. Ma d Meryem, teqqim deg uxxam. Marṭa tenna i Sidna Ɛisa: "A Sidi, lemmer dagi i telliḍ, tili gma ur yemmut ara. Lameɛna ẓriɣ, ula d tura ayen akk ara tessudreḍ i Ṛebbi, ad k-t-id-yeqbel." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Gma-m ad d-yuɣal ɣer tudert." Marṭa terra-yas: "Ẓriɣ ad d-yuɣal ɣer tudert ass aneggaru, ass n ḥeggu n lmeyytin." Sidna Ɛisa yenna-yas: "D nekk i d ḥeggu, d nekk i d tudert. Win ara yesɛun laman deg-i, ad yidir ɣas ma yemmut. Yal amdan yeddren, yumnen yis-i, ur yettmettat ara maḍi. Tumneḍ s wannect-agi?" Marṭa tenna-yas: "Umneɣ a Sidi, d kečč i d Lmasiḥ, d kečč i d Mmi-s n Ṛebbi, win akken ara d-yasen ɣer ddunit." Syenna, Marṭa truḥ tessawel i weltma-s Meryem, tenna-yas s tuffra: "Sidna Ɛisa yewweḍ-d, yebɣa ad kem-iẓer." Mi tesla s lexbar-agi, tekker Meryem, tuzzel ɣer Sidna Ɛisa. Yuɣ lḥal, urɛad i d-yekcim ɣer taddart, mazal-it deg umkan-nni anda akken i t-id-temmuger Marṭa. Wid yellan ttṣebbiren deg-s deg uxxam, mi tt-walan tekker teffeɣ s tazzla, ḍefren-tt, nwan ɣer uẓekka i truḥ iwakken ad tettru ɣef gma-s. Mi tewweḍ Meryem ɣer umkan anda yella Sidna Ɛisa, akken kan i t-id-twala, teɣli ɣer iḍarren-is, tenna: "A Sidi, lemmer dagi i telliḍ, tili gma ur yemmut ara." Mi tt-iwala tettru nettat d wid yellan yid-s, Sidna Ɛisa ijreḥ wul-is, tergagi tasa-s. Yenna-yasen: "Anda i t-tmeḍlem?" Nutni rran-as: "Iyya-d ad twaliḍ a Sidi." Dɣa Sidna Ɛisa yettru. Mi t-walan yettru, nnan: "Walit acḥal i t-iḥemmel." Ma d kra deg-sen qqaren: "Netta i d-yerran iẓri i uderɣal, ur yezmir ara ad d-issemneɛ Leɛẓar si lmut?" Sidna Ɛisa tejreḥ tasa-s tikkelt tis snat. Mi wwḍen ɣer uẓekka yellan d lɣar imedlen s yiwen n weẓru d ameqqran, Sidna Ɛisa yenna: "Kkset aẓru-agi." Marṭa, weltma-s n lmeyyet-nni, tenna: "A Sidi, rebɛa wussan aya segmi yettwamḍel, ad yili yebda yettriḥ." Sidna Ɛisa yerra-yas: "Ur am-d-nniɣ ara ma tumneḍ ad twaliḍ tamanegt n Ṛebbi?" Kksen aẓru-nni, dɣa Sidna Ɛisa yerfed allen-is ɣer igenni, yenna: "Tanemmirt-ik a Baba Ṛebbi, axaṭer tqebleḍ taẓallit-iw. Nekkini ẓriɣ tqebbleḍ-iyi-d daymen. Lameɛna nniɣ-d akka ɣef ddemma n wid i yi-d-yezzin dagi iwakken ad amnen belli d kečč i yi-d-iceggɛen." Imiren kan, iɛeggeḍ s lǧehd, yenna: "A Laɛẓar, ffeɣ-d syenna!" Ataya lmeyyet-nni yeffeɣ-d seg uẓekka, iḍarren-is d ifassen-is ttlen, udem-is iɣumm s lekfen. Sidna Ɛisa yenna i wid yellan dinna: "Kkset-as lekfen, teǧǧem-t ad iruḥ." Aṭas seg widak-nni i d-yeddan d Meryem umnen s Sidna Ɛisa mi walan ayen yexdem. Kra deg-sen ruḥen ɣer Ifariziyen, ssawḍen-asen lexbar. Lmuqeddmin imeqqranen d Ifariziyen nnejmaɛen deg uxxam n ccṛeɛ, nnan: "D acu ara nexdem? Argaz-agi yexdem aṭas n lberhanat. Ma neǧǧa-t ad ikemmel akka, lɣaci akk ad amnen yis-s. Ad d-asen Iṛumaniyen, ad ɣ-hudden lǧameɛ-nneɣ d tmurt-nneɣ." Kayif, yellan aseggas-nni d lmuqeddem ameqqran fell-asen, yenṭeq yenna-yasen: "Ur teẓrim ara belli ad yemmet axir yiwen ɣef lumma, wala ad yenger wegdud-nneɣ?" Ayagi mačči sɣur-s i d-yekka, meɛna imi yella d lmuqeddem ameqqran aseggas-nni, daymi i s-d-iweḥḥa Sidi Ṛebbi belli ilaq ad immet Sidna Ɛisa ɣef wegdud. Mačči kan ɣef wegdud-is ara yemmet, meɛna akken ad isdukkel arraw n Ṛebbi i yemẓerwaɛen di ddunit merra, ad ten-yejmeɛ d yiwen n wegdud. Ass-nni dɣa, i ɛewwlen lmuqeddmin imeqqranen ad nɣen Sidna Ɛisa. Seg wass-nni, Sidna Ɛisa yejbed iman-is ɣef lɣaci. Iruḥ syenna ɣer taddart n Ifrahim i d-yezgan d tama n uneẓruf, yesɛedda dinna kra n wussan netta d inelmaden-is.